Үтүө күнүнэн Кэскил бөһүөлэгэ Наталья Мярина, Алексей Уткин айар дьоҥҥо автор Оһуохай уола Төрүт тылы ыллатааччы, өһүк тылы үөлээччи, саха тылын саталааччы, ийэ тылын илгэлээччи, айар муҥҥа хаарыйтарбыт, абылаҥар ыллаттарбыт, уран тылы хонордоһон, утуйарын санаабатах. Сайдам тылы суолун тордоон, Һынньанарга таласпатах, санааларын чөккө түһэн, хоһуйарга холонооччу, саймаарыччы кэкэлэтэн, хоно өрүү хоһоннооччу, дьолоҕойгор хатаан кэбис. Дьолуҥ, сахаҥ кэрэ тылынан сатаан ийэ кэпсэтэриҥ, ийэ тылыҥ сүмэтинэн ис сүрэхтэн этитэриҥ. Өбүгэбит өһүк тылын өлүбэт-сүппэт үс үөстүүрүҥ, төрүт дьонун тумат тылын түөрэҥнээбэт төлкөлүүрүҥ. Ол эрээри 100 сылынан айымньыгын саныаҕа дуо ыччатыҥ, ол кэмҥэ ийэ тылгын оройдотуо дуо сыдьааныҥ? Туох хаһыйа туойулларбын туох баарынан тиэртэхпинэ, аһаҕастык айманарбын ис сүрэхтэн эттэхпинэ Саха тылын сарсыҥҥыта, саҕахтара сандаарбаттар, төрүт тылым өйүҥҥүтэ, түөрэхтэрэ түстэммэттэр. Дьэрэ, Тугу гынан тобулу булан, туоххаһыйбат тулааһыннаан, хайдах гынан харааннаһан, халбаҥнаабат харысхаллаан, хаарыаннаахай тылбыт баайын, хаалларабыт чөл туруктаан!